takoh ipông glé hai Teungku Talaya Umpang, nyang takoh ipông plang Talaya Keutikang. Lagèe pahan peunuwoh ngon keunoe nan kurai, peue hari nyan apai keunoe ureueng nyang ubé na neuba. Ka na peugah nyoe tubèe keu pisang, ka na urai trok keu sipring ngon Coca-Cola. Han lôn hancor keu sinoe nyoe, han lôn korban, han lôn peukaram nyan Teungku atra droe neuba. Asoe nyang meucok andri kamoe bungkôh meupulang, nyan bèk jipeutang Teungku geutanyoe dua. Jeuet lôn yue puwoe troh bak kulét pisang, tapi neupeugah beutrang peurumoh neuba. Nyang pat tong ngon droeneuh bileueng ju siat. Hana masalah ngon kamoe ulèe glé meunyoe neupulang, nyang pat bileueng. Nyan lagèe sipring kulang keulantiang, nyan mungken lôn peuruang tu watèe soh kaca. Kru seumangat, alhamdulillah, kaca soh lôn peuruang kamoe, dot that dot. Bukon lé sayang Teungku sitikim pala di dalam cinta sitikim subang. Ka kamoe teurimong ureueng dari ulèe glé keunoe ureueng peue nyang teukeubah, ngon jaroe dua ureueng keunoe ngon dada lapang. Alhamdulillah, nyan lagèe nyan nyang beutôi. Taloe binéh glé Teungku bacut teuk nyan tapeula bungong nyoe lalu ki gunong lam timah meuria. Sigohlom Teungku lé ladin tamong jalur teumanyong lé dua kreh haba. Hana masalah, dan mupeue krek mintanyong ju parot-parot kana kamoe lé idin. Meunyoe ka idin nyoe bak lôn teumanyong di lôn keusoe bungong rumoh nyoe bacut ulôn calitra. Nyoe bungong mangat bèk kamoe rumoh nyoe Teungku hana bèk meuhong peurakan musom Teungku dalam istana. Bèk na an kumbang salalang linang beusaboh sidom Teungku hana jitika. Nyang bak peureudèe jicong bèe mantong nyang keuban bungong kamoe rumoh nyoe gèt that meujaga. Kamoe nyang teumita nyang lagèe nyan. Meunyoe bidang agama aneuk lôn tuan Teungku bèk Teungku bimbang, nyoe luwa ngon dalam aneuk lôn tuan Teungku ileumèe kana. Maupun ileumèe donya ataupun ileumèe Tuhan, si awai nyan Teungku sendiri dilèe geuyue jak mita. Tamat sikula jinoe aneuk lôn tuan Teungku kana jabatan, nyoe ibu bidan jinoe di Gajah Nyampai bak puskesmas. Oh, meunan. Oh, beutôi that nyang mita. Cuman oh beungoh-beungoh Teungku mak ngon geutoe nyoe watèe can uroe Teungku kumang capa. Pakon meugitar keunoe lito barô neupo kan gubernur nyang bidang agama. Jadi oh noe dilèe bak kamoe dan pulang keu gurèe di pihak blah jamèe Teungku. Kru seumangat, alhamdulillah, memang pertanyaan Teungku paneuk. Tapi lagèe listrik 220 volt. Tegangan tinggi. Memang secara adat istiadat nyoe lagèe nyan. Meunan nyoe bah lé beutôi. Nyan bèk le that pih. Aneuk lé putroe Teungku dicong bak panjoe. Pakon teungoh cat uroe lagèe nyoe jiboh buet dua. Nyoe lôn deungoe ujong ka Teungku geukat, urang ka Teungku gila, pakon Teungku ka laén bagoe lôn deungoe cara keumapa. Dan jak peuriksa si hana bagoe, pike na kamoe nyoe droe buta agama. Abéh jimeununtut lé ureueng nyoe rata jih sagoe sampoe 'oh dudoe nan droe. Hong laboh tuboh troh agama dua. Jak jok peuet lom pesantren nyang hau wara kulo, dudoe jiwoe nan droe. Hau agama langa. Bak Abu Kuta Krueng reukai jak meurunoe, mungken na kamoe nyoe buta agama. Dudoe lôn tuan peunikah, awai lé jak meurunoe. Seubab kawén nyoe muphom kamoe ulèe glé ka geupura-pura nyoe lakèe meu'ah. Muphom jak ranyai kamoe. Kiban cit teuma. Nyoe ka ilham nyoe tuun. Lam krueng lhok sukon hai Teungku di meudik singko, krueng arah bundo Teungku di meudik buyang. Teungku bèk beungèh keu lôn nyoe nyang lôn tanyong nyoe lôn bah rumoh tangga. Adat beumuphom, huköm beumuho sabab keu nyoe na peugah kon pura-pura keu nyoe. Memang beutôi. Taloe binéh glé hai Teungku jinoe tapula mamplam, nyan taloe binéh plang jih tapula reuti. Bèk-bèk u beungèh teungoh bupu kau blang, buyong salahan teungoh keunong lé tipu. Ih, ka aja. Watèe soe-soe raina teungoh peduli bitan, watèe soe-soe agam nyang mupat peudu. Nyang ka mupat jihuköm meurasa mandum pertanyaan teungoh ka mupat peudu. Kamoe ulèe glé gèt akai meuhana lagèe nyan. Lagèe nyan Teungku. Buleuen 15 lom cahya geumilang, nyan meuhambo bintang lom meusigom donya. Teuma segala ileumèe na peugah bunoe jih cit ka bèk jigapai. Teuma Al-Quran nyan ka jigeubôh mana? Katanya ngon teupeu ka. Bah jigeubôh mana Al-Quran nyan pitulông palang roh bah lé dua. Bèk jialupo keunoe rumoh nyoe keu putroe intan, bèk jiaidam keunoe rumoh nyoe Teungku keu bungong jeumpa. Di kamoe nyang nan mantong Teungku. Paneuk-paneuk that lagoe, tapi meutam barang. Dudoe di Aceh Teungku ujeuen di Padang, bicah geulumbang nan doh. Ho, Pulo Jawa. Nyoe ka jijungkat ujong lom gila urang, kai jimè pangsa uroe nyoe na pada teumpa. Nyang sigala ileumèe ni lôn keu jipaham ayat Al-Quran lam peulai droe jeuet mana. Betul. Pakon? Pemuda kampung nyoe kamoe hana deungoe mandum jipeu. Maka jadi Teungku Linto tu hubungan nyoe jih geubeuet. Nyan nyang penting that. Pike kamoe ulèe glé greueng droe nyoe. Kadang-kadang nanggroe keunoe. Meunyoe Teungku muphom ayat Al-Quran lôn tuan jirata pesantren sigoe cit nyang baca. Beuthat tan malém lagèe nyoe tapi tem timang. Aneuk lôn tuan Teungku muphom agama. Abéh geupeugah lé ureueng nyoe jameun teunoe-teunoe blang, ileumèe Tuhan geujak mita. Phon geujak beuet nan doh. Ho nanggroe Pakistan. Maju that. Jiwoe di sinan baru thôn 2012 baru sa dibalek di Arabia. Di Arab baru kali ni. Nyan keunan haba lôn kalau tanyong ikeu droe. Ijak kuliah lom nanggroe Jerman, jiwoe di sinan nanggroe Kanada, ya tak betul nan lupa. Di nanggroe Jepang. Jiwoe di sinan baru jih, walu kala. Atau walu kala baru geujok jabatan nyang luwa ngon dalam meunurot tuan ileumèe kana. Bin han batèe walu tuan. Nyang ka iwoe keunoe, ci neuundang sagoe keunoe bak meuseujid raya. Teuma gita-gita lhèe boh umpang, nyoe di ipa ngon ibu mana? Nyan nyang ibu nau ngon kita lapan di Quran, ulôn tanyong. Tamat alif ba ke nyoe deh. Tamat tu. Tamat. Ha. Nyan kamoe teungku bèk macam-macam, kan ngon droe lawan lôn nyoe apa, bumbum tu. Nyoe ka icah lôn nyoe. Reudôk di Aceh teungku, ujeuen di Padang, Kuala Simpang, Heuet di Raya. Sanyoe neupeugah aneuk teungku bah pendidikan ka masa boh nyan elemen nyang mita keunoe. Beutôi. Ka pernah na jok beuet nanggroe Pakistan, óh lheueh di manyang lheueh neupeugah nanggroe Belanda. Hantom meudeungoe di kampung-kampung nyoe keureuja beuet keunan, sabab nanggroe nyan teupeu lé Amerika. Hana muphom lé nyan. Meuiwa geulambeh watèe nyan. Nah, kamoe nyang beuet keunan Sawang, tapi kon sinan di Hau Samalanga. Jadi jih bai sosoh teungoh nyang timoh lam naleueng, nyang bak kleueng-kleueng timoh lam payang. Nyang lagèe nyan neupeugah keudè kamoe nyan, teuntu barô jadi meutueng, balik geureuheueng sinan. Oh, meunan. Nyan gata. Hana pih gidang keunan mandum nyoe, balik suroh meunan sampoe poh dua. Meuri ija ureueng keunoe rumoh nyoe teungku jeuet di adeueng, meuri ureueng teungku rumoh nyoe jeuet droe neupeugah. Nyang meupiléh tika kamoe rumoh nyoe hana teuntèe sabe ruweueng, nyang meupiléh ureueng kamoe rumoh nyoe hana teuntèe taat keu agama. Bak kamoe nyoe na peuraturan. Memang seolah-olah kamoe lagèe agama ureueng nyoe na. Hai kon teungku. Kon cit. Jadi nyan pih kon, jih pih kon, nyang toh nyang nyoe. Gunong Grey Rawa teungku seureuba buleuen makanan bayeuen boh kayèe rimba. Lôn ikai kaôi ngon linto sampoe ngon beuklam ideh di ulèe glé paleuet lôn linteung beuék meutuwö uroe nyoe hinoe ureueng seumapa. Meutuwah babah na ubé lôn kheun, meutuwah buleuen hana payah mita. Rimba lôn arôn gunong meulinteung peuruet trép jameun kalawan lôn mita. Nibak uroe nyoe, nyoe ki mantong peusi nyoe baroe teumeu, sang cukôp useueng lé ureueng seumapa, ka nyoe. Lôn lakèe meu'ah meunyoe duek teungku ka lôn buat useueng lôn turi ureueng lôn nyang kana nama. Meugah seumapa di Aceh Utara jameun Nek Rachid Bireuen jiteuh lé ureueng masa boh donya. Thôn 2003 geuhnyan jaweueng Tuhan tueng Nek Rachid Bireuen peulikot donya. Oh ban hana lé Nek Rachid Bireuen nyang tinggai pahala mantong ureueng seumapa, bèk teukadah abéh. Aneuk manok bak teungku di Nanggroe Bireuen manok ka useueng mulod lam kuta. Lôn harap rombongan linto lôn sabat siat nyoe hana seuuem. Bak ulôn punyueng nyoe lawan bit teuga. Nyan meunyoe gobnyan pak teuntèe ulôn teuk leubeh ngon kureueng nyan bak neuplueng-plueng bèk neusaba. Nyoe tajak u Cot Goh iban Aceh beutroh u Pieng. Tajak u Leupung lé jalan Lhok na. Meuka mita pèk lagèe sakét lam tuneung bansa ureueng jeuet tanyong pat. Pasti hana saba. Padum krek ija kamoe ulèe glé peunah kamoe jak diyueb. Padum droe ureueng meutuah bak rumoh nyoe peunah lôn jak meutra. Jih neueu linto keudeh neungieng. Nyan geulai khem sineuk keu tari, ka nyoe. Nyan umpama ija palikat ulôn ba keunoe ulôn jeuet diyueb. Ka lheueh jak meuteumé lam gunong ngon ja, ka nyoe. Barang pilihan jih na ba keunoe. Meunyoe tajak u Gaya, di Kuta Wara Bireuen, tajak u Bayeue, u Sungai Raya. Meunyoe até ka teupah, ai dapeuteun, geutem yue raheueng nyoe tanyoe i luwa, ka nyoe. Tapi hana bit gila manök ringin, patang teumong ngon nyang na ba. Di Banda Aceh lam cap peudeueng cap sikureueng lam jaroe raja. Jak bak batèe labang meungokeun peue nyang ka lôn kheun cara adat uroe nyoe lé lôn duka. Meunyoe linto uroe nyoe ka toh leupah bibèe leutu. Deungon kan tagun dari bukang keu thon ba. Bah inan bagi yue keurayu lakèe di linto jangan. Nyan, nyan bèk tu. Nyan kalau baru lôn geutak nak puwoe ka bèk bahwa kamoe leutu. Ie di laôt surot ngon paseung keudidi madeueng bak tunjang bangka. Langkah raseuki mawöt peuteumeun. Atra nyan mandum Allah Taala hana geujok keu manusia. Meunyoe linto ureueng nyang ka toh leupah iblah neutueng, laén na teumon tamita lam sa keujeuet, tamita laén keujeuet. Nam reupok nyang putéh nyang itam galeueng. Meunyoe gadis lagèe nyan itu, kan janda keujeuet. Kon dek pura-pura, ya, kon bibi. Teuka aneuk kana sikureueng, kamoe ureueng bumalem beuitu cara. Seunampang Cina beudé lé larah keudeh tatah deungon nanggroe kling. Sumpah dua deuka lawi, janji dua deuka leupah. Meunyoe bit neuubah, meunyoe ureueng gaki puteh. Manyang meuhalak bujak geurutai seuleuroe nyang lhèe tinggai u dayah. Nyan teuh teuritôh taboh siribèe. Asai bèk malèe deungon ureueng tuha. Leubeh gèt maté kamoe ulèe glé daripada malèe. Nyoe amanah gurèe nibak MAA. Muphom beutôi lah. Rupanya teungku, di dalam peugah pusing-pusing, kapai wajib klaim nyang ring dua. Di kamoe empat dara baru ni batang sem-sem, nyan teungku ka gigil lu kahu. Nyoe, ilhat. Ilhat lagèe nyan, keu nyoe teungku. Jadi, nyoe ka meunan teungku, bèk sampai brat that icah nyoe. Jadi, tapeusiep manoe acara seumapa bèk panyang that-that lé. Icah lu hana teungku, cuma ilhat tu. Jadi, nyoe ka meunan teungku, uroe nyoe aneuk teungku, aneuk kamoe, dan aneuk kamoe, aneuk teungku, aneuk teungku, aneuk kamoe, dan aneuk kamoe, aneuk teungku. Anjeuk aneuk kamoe, ya, aneuk kamoe. Jadi, karena aneuk nyang meupikan atau rumah tangga, jadi uroe nyoe payah tabi nasihat kehidupan dalam rumah tangga. Ai, dia nabi nasihat, tapi lôn deungoe nyang beutôi. Gampông Bintang Hu aneuk ipi óh mugreb, meriah udeb aneuk timoh meutalô. Meurumoh tangga aneuk nyang gata bandua aneuk ingat beusép-sép, nyoe keuh jiwa udeb aneuk bandum bagi geutanyoe. Bèk bak geumayang singoh meurang ngon kulét, óh geumeuting nyang luka ngon asoe. Bèk jikôb aneuk diseumayang óh watèe mugreb, nyan digata bèk rab tem aneuk rata jeuet sagoe. Seumayang limong aneuk singoh taudeb, 'oh watèe teupet singoh pangkai tanyawoe. Yoh mantong muda aneuk gata bandua, useuha aneuk beusé peuleueh meuratéb aneuk lheueh pujoe po. Meunyoe ka maté bandum geutanyoe hana lé udeb, baru na bangkét jihok ngon uroe dudoe. Nyoe ingat akurat, oh dara barô, nyoe lagèe mato aneuk dalam agama. Wajéb takhadam gata aneuk keu teungku lakoe, nyoe malam uroe di gata aneuk ka hana beda. Nyan muka beureumeh bèk peubeungèh droe, bèk hana meupupu teupeue lé mata. Bèk bacut teulat aneuk keu dipuwoe, bak deungon sabab nyoe gata tapeudong dawa. Harta nyang kana aneuk beutapeutimang supaya seunang gata udeb lam keuluwarga. Watèe woe lakoe aneuk beuna salaman, ka hai meunan aneuk seunyuman beuna. Supaya aneuk meurasa seunang watèe ditandang keu ayah ngon poma. Até nyang susah geutanyoe geulisah hambat, 'oh kana meunan aneuk tanyoe bahgia. Rhot nibong panté beudari, meureunam dewi deungon seunang gampông ma. Jadi sinoe tapeudawa-dawi sah hana gadôh gob pandang rupa. Jadi dua aneuk nyoe droe kasah suami isteri, kam khanuri yoh lé paros li yoh geupeugah pesta. Ubé na sinoe nyoe jeuet teulo wali, dagam dari jinoe pih hana lé dawa. Kru seumangat, alhamdulillah, secara adat istiadat geutanyoe baru resmi geuteurimong, cuma penjemputan gohlom. Jadi, jinoe tapeugah serah terima penjemputan linto barô secara adat istiadat Aceh nyang ka berlaku di Aceh Darussalam. Pintoe ka teuhah nyan ibu, ka jeuet beudôh droe bèk neuprotes lé likot. Payong ka keumang, persilakan po linto barô tamong istana. Nyan ibu peugapé bèk lé neungieng likot droe, keuneuk batèe keunan lampuan, nyoe pat lawan. Jatuh rombongan nyoe pat luwa. Peunukaran batèe ranup dalam arti kata, tamu geutanyoe rot linto barô ka geuteurimong. Ya. Neupih jalan, dara barô menjemput suami. Jadi, ureueng inong wajéb jak tueng lakoe. Ya. Ya, salam. Ya. Kemudian, dara barô rot wie linto blah rot uneuen. Balek na. Balek. Blah rot wie, blah rot uneuen, blah rot uneuen. Nyan rumoh uneuen. Ya, lagèe nyan. Dan neupih jalan. Po linto barô jinoe tamong u dalam. Tanyoe bak Tuhan mandum tamohon doa. Tameuseulaweuet keu Muhammadan pangulèe alam Rasul Mustafa, ya. Sallallahu wa sallama.